Barita Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon, hari Dominggu, 25 bulan Agustus tahun 2024, jam 6 sore. Sore bae par jemaat samua, syalom. Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon mo bilang salamat datang par ina, ama, basudara, anana samua di kebaktian ini. Par yang baru parna datang iko kebaktian di Gereja Maranatha, katong tarima ina, ama, basudara, ana-ana deng senang hati. Katong mo bilang dangke banya par jemaat yang su taru perhatian deng topang pelayanan deng kesaksian di Gereja Maranatha. Katong jua mo bilang salamat par jemaat yang pung hari jadi, hari kaweng, deng hari bae laeng dalam minggu ini. Katong sombayang Tuhan slalu kas Antua pung berkat pono-pono. Jemaat, katong minta jemaat dong par taru kira barita pelayanan oras ini. Jemaat pung kolekta yang katong tarima hari Dominggu tanggal 18 bulan Agustus taong 2024, jam 9 pagi, akang pung jumlah 9.087.000 rupiah. Syukur akang pung jumlah 1.179.000 rupiah. Perpuluhan akang pung jumlah 1.405.000 rupiah. Deng sarana fisik akang pung jumlah 1.062.000 rupiah. Lalu kolekta hari Dominggu tanggal 18 bulan Agustus taong 2024 jam 6 sore, akang pung jumlah 8.578.000 rupiah. Syukur akang pung jumlah 335.000 rupiah. Perpuluhan akang pung jumlah 1.002.000 rupiah, deng sarana fisik akang pung jumlah 552.000 rupiah. Kebaktian Minggu 25 bulan Agustus taong 2024 oras ini, katong pake tata kebaktian minggu keampat dalam bahasa Melayu Ambon. Yang layani akang ni Ina Pandita Agnes Soisa Penturi. Majelis jemaat yang pung tugas layani tu Majelis Jemaat GPM Petra. Tuhan pung ajaran baca dari 1 Samuel pasal 2 ayat 11 sampe laste ayat 26. Jemaat, nanti pas Kapijang 3, jemaat badiri la manyanyi lagu nyanyian GPM nomor 36. Nyanyian laste par pegang tangan satu deng yang laen, jemaat menyanyi nyanyian GPM nomor 275. Jemaat, nanti kebaktian ni akang laste, ada pegang tangan deng Ina Pandita deng majelis di pintu kaluar. Tagal itu, jemaat tunggu antua dong badiri di pintu kaluar dolo, baru jemaat iko. Sampe di situ barita dari Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon. Katong mo bilang dangke banya lai, jemaat su dengar deng taru kira barita yang katong bilang. Laste, jemaat pung salamat somba tete manis, Antua kas berkat pono-pono par katong samua. Ambon, 25 bulan Agustus tahun 2024, Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon, Ama Pandita R.A. Rikumahwa, M.T., M.Th., Ketua, Ama Pandita M. Takaria, M.Si., Sekretaris. Basudara jemaat yang Tuhan sayang, sore bae par katong samua. Mari katong tabis katong pung kabaktian oras ini. Basudara jemaat samua, kabaktian yang katong biking ni akang jadi deng nama Allah yang biking langit deng dunia. Yesus Kristus yang su tabus katong pung dosa deng yang kasi salamat katong. Tuhan pung Roh yang biking katong pung hidop jadi baru, deng yang biking katong hidop tarus-tarus deng Allah. Allah kasi dame salalu par jemaat. Manis pung sayang yang basar, salalu tinggal deng ale lai. Amin. Basudara samua, nats Alkitab yang jadi dasar dalam katong pung kabaktian oras ini, dari 1 Samuel pasal 2. 1 Samuel pasal 2 ayat 25, akang pung bunyi bagini. Kalo orang biking dosa par orang laeng, Allah bisa jadi jambatang par bantu dong dua baku bae kombali. Mar kalo orang biking dosa par Tuhan, seng ada yang bisa jadi jambatang par bantu dia baku bae deng Antua. Jemaat kekasih Tuhan, mari katong mangaku dosa. Sio Tuhan, sio Allah yang katong bae. Katong mangaku kalo katong dalang katong pung hidop sabang hari, katong jaga biking apa yang Bapa seng mau. Katong jaga kasi kaluar kata yang biking orang laeng pung hati luka, bukang biking kata-kata yang kasi kuat dong. Bapa, ampong beta jua. Kristus, ampong beta jua. Katong jaga biking rusak tanah, aer deng udara di katong pung negri ni, bukang kalesang akang bae-bae. Katong minta samua tu deng nama Tuhan Yesus yang katong somba. Amin. Basudara jemaat yang Tuhan sayang, sapa sa yang su mangaku dia pung dosa, Allah su kasi ampong dia. Antua bilang bagini, "Biar kata kamong pung dosa-dosa mera macang deng dara lai, Beta nanti kasi barsi akang sampe puti macang deng santang pukat. Biar kata kamong pung dosa-dosa mera macang deng kasumba lai, Beta nanti kasi barsi akang sampe puti macang deng kapas." Basudara yang beta sayang, mari katong samua baku sayang satu deng yang laeng tarus. Barang Allah sandiri su sayang katong labe kamuka, deng Antua su utus Onto pung Ana par datang tabus katong pung dosa-dosa, biar katong bisa baku bae deng Antua. Jemaat kekasih Tuhan, katong ada dalam baca deng dengar Allah pung ajarang. Mari katong sombayang minta Tuhan pung Roh par tolong katong. Katong sombayang dalam pujian, Siapkanlah Hatiku. Jemaat, katong pung bacaan Alkitab terbaca dari 1 Samuel pasal 2 ayat 11 laste deng ayat 26. 1 Samuel pasal 2 ayat 11 sampe laste ayat 26. Yang bagini akang pung babunyi: Eli pung anana pung kajahatang deng Samuel pung cara hidop. Elkana deng Hana pulang kombali ka Rama, mar Samuel tinggal tarus di Silo par karja par Tuhan. La Imam Eli yang ajar dia. Eli pung anana paleng kajahatang paskali. Biar kata dong tu imam, mar dong seng taru hormat par Tuhan, deng langgar atorang-atorang soal apa yang imam-imam bisa biking ka seng. Sabang kali kalo ada orang yang datang par kasi korbang, satu orang yang biasa tolong imam datang deng forok basar gigi tiga. Waktu daging korbang tu ada dapa masa, dia tikang forok ka dalang panci, ka tacu tampa masa daging tu. La apa sa yang kaluar deng forok dari dalang tacu tu, itu jadi imam pung. Dong biking bagitu tarus par samua orang Israel yang datang bawa korbang ka Silo. Mala, waktu daging tu pung gamu balong dapa bakar par jadi korbang par Tuhan lai, orang yang jaga tolong imam tu datang, la bilang par orang yang kasi korbang tu kata, "Kasi daging manta par imam bakar jua. Barang antua seng mau tarima daging yang su masa dari kamong." Kalo orang yang bawa daging tu jawab kata, "Labe bae akang pung gamu dapa bakar do, baru ale bisa ambel apa sa iko ale pung suka." Mar orang yang jaga tolong imam tu bilang kata, "Hui, kasi sakarang. Kalo seng, beta ambel deng kakarasang." Jadi, Eli pung ana dua tu biking dosa paling basar par Tuhan, tagal dong lia korbang par Tuhan tu deng mata sabala. Waktu itu, Samuel yang masi kacil tu karja tarus par Tuhan. Dia pake baju efod, baju yang imam-imam biasa pake, yang dapa biking dari kaeng yang bagus nama lenan. Sabang taong dia pung mama biking dia pung baju panjang baru, la kasi akang par dia, waktu dia pung mama deng papa pi ka Silo par kasi korbang sabang taong. La sabang taong jua, Eli kasi berkat par Elkana deng dia pung bini. Dia bilang, "Beta minta biar Tuhan kasi turunang par ale deng ale pung maitua ni, par ganti ana yang Dia su kasi par Tuhan." Abis itu, dong pulang ka rumah. Tuhan kasi unju hati bae par Hana, sampe dia bisa hamil deng kasi lahir anak laki-laki tiga deng ana parampuang dua. La Samuel tamba basar deng karja par Tuhan tarus. Waktu samua tu jadi, Eli su paleng tua. Dia seng putus-putus dengar orang datang mangadu soal apa yang dia pung anana biking par samua orang Israel. Dia jua dengar kalo dong tidor deng parampuang-parampuang yang pung tugas di muka pintu tenda tampa baku dapa deng Tuhan. Tagal itu, dia bilang par dia pung anana kata, "Hoe anana e, mangapa kong kamong biking bagitu? Beta su dengar banya dari samua orang Israel soal kamong pung kajahatang-kajahatang. Ao, jang biking bagitu, anana e. Apa yang Tuhan pung orang-orang bilang soal kamong tu akang seng bae. Kalo orang biking dosa par orang laeng, Allah bisa jadi jambatang par bantu dong dua baku bae kombali. Mar kalo orang biking dosa par Tuhan, seng ada yang bisa jadi jambatang par bantu dia baku bae deng Antua." Mar sama sa, dong seng mo dengar apa yang dong pung bapa bilang. Tagal Tuhan su putus par mau kasi mati dong. Mar Samuel, dia lebe bai Mar Samuel, dia labe hari labe tamba basar, baru Tuhan deng manusia tamba sanang deng dia. Basudara jemaat, bagitu katong pung bacaan yang katong dengar Allah pung ajarang. Tuhan Allah sayang katong samua. Bapa mama orang tatua basudara yang Tuhan Yesus sayang, syalom, tabea. Basudara yang Tuhan sayang, katong baru baca bagian Alkitab, baca Tuhan pung ajarang dari 1 Samuel pasal 2 ayat 11 sampe ayat 26. Yang kalo katong dengar bae-bae tadi, akang mo bilang par katong samua, kalo kaluarga tu paleng penting. Kalo kaluarga tu tampa di mana Tuhan ajar katong for jadi orang-orang yang pung tabiat lebe bae dari hari ka hari. Lewat katong pung bagian bacaan Alkitab tadi, Tuhan pung ajarang tadi, beta parcaya waktu katong dengar, katong jua balajar kalo kaluarga itu jua tampa katong baku dapa deng Tuhan. Basudara yang Tuhan sayang, kaluarga paleng penting. La tagal itu oras ini katong pung tema minggu ini ajar katong, kasi inga katong kalo kaluarga tu tampa partama di mana katong dapa bina. Bapa mama orang tatua basudara yang Tuhan Yesus sayang, beta mo bawa katong for lia katong pung hidop oras ini. Oras ini kalo katong lia katong pung hidop, lalu katong banding-banding akang deng orang dolo-dolo, orang tatua dolo-dolo pung hidop, ada paleng banya hal yang tamba hari tamba maju, ada paleng banya hal yang beda, seng sama. Oras ini, bapa mama basudara yang Tuhan Yesus sayang, katong su paleng maju. Apalai anana oras ini, kalo banding deng mama papa dolo-dolo, satu kali katong klik saja, samua hal katong bisa lia oras ini. Tapi dolo, cari deng susa banya. Bukan hanya hal-hal yang bae, bapa mama, orang tatua, basudara yang Tuhan Yesus sayang. Tapi oras ini kalo katong lia, katong banding katong pung tabiat hidop deng orang tatua dolo-dolo, katong bisa lia hal paleng banya. Tambong akang seng sama. Ada yang dolo-dolo kalo katong bajalang di muka orang tatua, katong musti tundu sadiki, bongko badang sadiki. Itu tanda kalo katong hormat katong pung orang-orang tatua. Tapi oras ini, bapa mama basudara yang Tuhan Yesus sayang, hitong deng jari, rekeng deng jari. Mangkali kalo bisa par dong tabrak katong, dong tabrak lai. Kalo katong banding katong pung tabiat deng orang tatua dolo-dolo, katong jua bisa lia, kalo dolo orang tatua bicara, anana tu dengar deng tadoa paskali. Mar oras ini, orang tatua pung satu, anana pung 1000. Bapa mama orang tatua basudara yang Tuhan Yesus sayang, tamba hari tabiat bukang tamba bae, tamba hari dunia bukang tamba bae, mar tamba hari katong pung tabiat tamba tarbae. Basudara yang Tuhan sayang, itu jua sama deng katong pung bagian Alkitab yang katong baca oras ini. 1 Samuel 2 ayat 11 sampe 26. Yang carita soal Eli pung anana pung kajahatang deng Samuel pung kalakuang yang bagus. Di katong bagian Alkitab yang tadi katong baca, ada banding dua kaluarga, bapa mama basudara yang Tuhan Yesus sayang. Partama, Imam Eli pung kaluarga. Imam Eli turunan imam, orang yang karja di Allah pung rumah. Dia pung ana-ana jua jadi imam, yang pung tugas jua karja di Tuhan pung rumah. Tapi mari lia dong pung tabiat. Dari katong pung bagian Alkitab yang katong baca tadi, katong dapa tau kalo Eli pung ana-ana Hofni deng Pinehas tu, dong paleng kajahatang. Kalo katong baca di Alkitab bahasa Indonesia, pake kata dursila di situ. Yang akang pung arti paleng kajahatang, paleng biking susa orang laeng, biking rugi orang laeng, biking orang laeng pung hati susa. Itu Eli, Imam Eli pung ana-ana pung tabiat. Deng dong, bapa mama basudara yang Tuhan Yesus sayang, ada biking dua kajahatang yang katong baca tadi dalam katong pung bagian Alkitab. Nomor satu, dong ambe korbang yang bukang dong pung hak, par makang biking dong kanyang. Dong tu imam. Dong pung tugas, waktu orang bawa korbang par Tuhan, dong bawa akang par Tuhan. Tapi mari lia bapa mama orang tatua basudara apa yang dong biking deng korbang-korbang yang orang bawa par Tuhan. Alkitab bilang, bolom par bakar lai, dong su datang minta akang daging-daging tu. Mangkali ada yang bilang, "Itu saja mo, Ibu Pandeta." Tapi bapa mama orang tatua basudara, beta mo bilang, di bagian Alkitab tadi, katong su baca waktu bilang gamu daging. Dari korbang binatang yang dong bawa par Tuhan, itu Tuhan pung hak. Biasa, bapa mama, orang tatua basudara, kalo orang bawa korbang par Tuhan, dong suka ambe akang pung gamu itu, lalu bakar sampe akang bobou harum paskali, la dong kasi jadi tanda hormat par Tuhan. Tapi mari lia, Hofni deng Pinehas, dong dua ambel Tuhan pung hak. Dong dua ambel gamu daging itu. Dong dua minta orang yang biasa tolong dong, yang biasa bantu dong dua tu, par pigi deng foro kaki tiga, lalu ambel daging tu yang bukan dong pung bagiang, lalu dong makang sampe kanyang deng akang. Bapa mama orang tatua basudara, Hofni deng Pinehas, Imam Eli pung anana, yang karja par Tuhan, pake dong pung jabatan par kasi kanyang dong pung diri, dong ambel Tuhan pung hak, dong ambel orang laeng pung hak, bukang deng cara bae-bae, mar ambel deng paksa. Dalam katong pung ayat Alkitab tadi bilang, ambel deng kakarasang. Kalo kamong seng mo kasi, beta ambe deng kakarasang. Hofni deng Pinehas pung tabiat dari dosa yang partama, dong galojo. Dong pake dong pung jabatan par kasi kanyang diri. Dong ambe bagiang yang bukang dong pung bagiang. Dong biking orang laeng yang bawa korbang tu pung hati susah. Dong biking Tuhan manangis deng dong pung tabiat. Basudara yang Tuhan Yesus sayang, bukan cuma itu. Ada hal laeng lai yang dong biking, ade kaka ini biking. Kalo minggu lalu katong datang di kabaktian, katong dengar carita soal Salomo yang di dia pung hari tua dia somba dewi Asytoret, Baal yang orang Kanaan bilang, kalo somba dewi Asytoret, nanti dong pung tanaman-tanamang itu batumbu deng bagus. Kalo somba dewi Asytoret, nanti dong pung binatang-binatang itu sama-sama samua tumbu deng gamu. Kalo dong somba dewi Asytoret, nanti dong pung turunang itu jadi tamba banya. Ini jua Hofni deng Pinehas biking. Dong somba deng cara bagimana? Dong karja par Tuhan, tapi dong tidor deng parampuang-parampuang di muka tenda, di muka tenda tampa baku dapa deng Tuhan. Basudara yang Tuhan sayang, orang-orang yang musti karja hidop kudus par Tuhan, di Tuhan pung rumah, justru biking barang tarbae dalam Tuhan pung rumah. Dan tagal itu Tuhan paleng mara. Alkitab bilang Tuhan paleng mara tagal dong dua pung kalakuan. Dong dua pung tabiat paleng kajahatang. Tapi mari lia bagimana deng dong pung bapa. Dong pung bapa lia saja. Dong ka dong pung bapa tagor, Alkitab bilang, bapa mama orang tatua basudara, dari kamuka onto seng bilang apa-apa. Malah ada yang bilang, "Antua iko makang daging-daging korban tu lai." Malah ada yang bilang, "Antua jua makang dari apa yang orang kasi yang Hofni deng Pinehas ambel." Sampe laste, waktu onto su dengar orang-orang Israel bicara soal onto pung anana, baru onto bilang, ontua tagor, kalo onto dengar. Onto bilang, kalo manusia biking sala par manusia yang laeng, Tuhan bisa jadi jambatan. Tapi kalo katong biking sala par Tuhan, seng ada yang bisa jadi jambatan. Tapi tagor lai, bapa mama basudara, itu su tarlambat. Dong dua su seng dengar lai. Itu kaluarga yang pertama. Dari orang tatua yang kasi tinggal anana bajalang dalam jalang yang salah, muncul anana yang seng dengar-dengaran. Muncul anana yang biking susah orang tatua. Muncul anana yang biking susah orang laeng. Muncul anana yang karja seng sungguh-sungguh par Tuhan. Muncul anana yang rampas orang laeng pung bagian. Tapi ada kaluarga yang kedua, basudara. Elkana deng Hana, deng dong dua pung ana Samuel. Jao beda paskali deng Hofni, Pinehas, deng Imam Eli. Samuel yang Elkana deng Hana dapa deng pergumulan luar biasa, deng pergumulan yang paleng panjang. Elkana deng Hana seng tahang Samuel par jadi dong dua punya, tapi dong kasi antero-antero par Tuhan dari dia masih kacil. Alkitab bilang, Samuel karja par Tuhan dalam Tuhan pung rumah dari dia masih kacil. Dia seng rekeng apa-apa deng Tuhan, dia seng pikir dia pung orang tatua, yang dia tau, dia hidop di Tuhan pung rumah, dia karja par Tuhan sungguh-sungguh. Basudara, orang tatua yang tau terima kasih par Tuhan. Dari orang tatua yang sayang Tuhan batul-batul. Dari orang tatua yang ajar anana untuk sayang Tuhan dan biking yang paleng bae par Tuhan dari kacil, muncul Samuel yang taku Tuhan, yang iko Tuhan pung parenta, yang karja par Tuhan tanpa rekeng apa-apa. Lasti, Alkitab bilang Samuel tamba basar, lalu Tuhan deng manusia tamba sayang dia. Ada dua kaluarga yang katong lia sore ini. Ada dua kaluarga yang beda dong pung cara ajar anana. Dan ada dua kaluarga yang beda hasilnya waktu dong didik dong pung anana. Tapi dari dua-dua ini, dua kaluarga ini katong mo blajar kalo kaluarga itu tampa yang paleng penting for bina katong pung anana cucu. Kalo ada yang bisa beta bagi deng bapa mama basudara sore ini soal kaluarga, beta mau bilang nomor satu. Kaluarga tu bukang cuma soal dara yang sama, tapi kaluarga itu jua soal iman yang sama. Bapa mama basudara, beta ulang. Kaluarga tu bukang cuma soal dara yang sama, tapi jua soal iman yang sama. Kadang-kadang katong cuma pikir, iyo, katong jadi satu, papa, mama, ana-ana, orang tatua, basudara jadi satu dalam kaluarga itu karna katong satu turunan, katong pung dara sama. Tapi inga bae-bae, kalo mo pung kaluarga yang bagus, kaluarga yang bae, kaluarga yang dapa berkat, katong jua musti punya iman yang sama. Katong musti parcaya sungguh-sungguh par Tuhan, dan Tuhan jadi katong pung dasar rumah tangga. Hari-hari ini, bapa mama basudara, paleng banya kaluarga yang ancor panggal-panggal. Tagal apa? Tagal cuma tau katong samua satu dara, tapi seng parcaya par Tuhan yang sama. Hari-hari ini, ada paleng banya bapa mama yang pung rumah tangga ancor panggal-panggal. Tagal apa? Tagal seng pung dasar yang kuat dalam Tuhan. La kalo katong ni mau katong pung kaluarga itu batul-batul kuat, batul-batul satu, mari biking Tuhan jadi katong pung dasar rumah tangga yang kuat. Sombayang sama-sama. Kabaktiang sama-sama. Makang di meja makang sama-sama, kase nasehat sama-sama. Orang tatua bilang, supaya makanang tu akang maso sama-sama deng nasehat, la bisa jadi kuat par katong, bukan cuma par katong pung badang, tapi jua par katong pung hidop. Ingatang, kaluarga bukang cuma dara yang sama, harus parcaya yang sama. Yang kadua, basudara, kalo katong bisa blajar dari firman ni, dari pung kata-kata ni, la katong mo lia katong pung kaluarga, beta mo bilang jua yang kadua, kaluarga tu, kalo katong bisa pake ande-ande, kaluarga tu sama deng skola hidop. Roh Kudus yang jadi guru. Alkitab tu akang pung buku. Lalu katong balajar di sana sama-sama. Bae orang tatua, bae ana-ana. Bae ade, bae kaka. Katong samua balajar sama-sama dalam kaluarga skola hidop tu. Supaya katong bisa jadi orang-orang yang lebe bae. Di sana katong balajar dari firman. Tapi di sana jua katong balajar for biking akang. Bapa mama orang tatua basudara yang Tuhan Yesus sayang. Kalo katong lia katong hidop oras ini, kadang-kadang kalo ana-ana pung pendidikan su lebe tinggi sadiki dari papa deng mama, la mangkali papa deng mama tu skola seng cukup-cukup. Biasa kalo orang tatua bicara, ana-ana su seng mau dengar lai. Lalu anggap orang tatua tu seng tau apa-apa. Tapi kalo katong lia kaluarga sebagai tampa atau skola hidop, beta mau bilang ana-ana, katong seng lulus lebe dolo dari katong pung orang tatua. Dong ada kamuka katong. Dan katong ada karna dong pung sombayang. Tagal itu, jojaro mongare, orang-orang muda, ana-ana samua, ade kaka basudara, mari pegang ini. Katong ada karna katong pung orang tatua pung sombayang. Dan supaya dong tetap ada, mari sombayang, biar dong tetap jadi sombar dan tetap ada for katong. Biar deng kurang-kurang. Kaluarga tu tampa katong balajar jadi lebe bae sama-sama. Yang katiga, basudara yang Tuhan sayang, katong jua balajar dari firman hari ini. Kalo seng ada kaluarga yang sempurna. Seng ada papa mama yang sempurna 100% batul, seng ada anana yang seng parna biking sala. Tapi kaluarga itu tampa di mana kasi itu harus katong biking satu deng yang laeng. Kaluarga itu tampa di mana katong harus bisa kasi ampong satu deng yang laeng. Tagal katong samua ni bisa biking sala. Tapi katong jua harus balajar for jadi lebe bae. Mari jadi orang tatua yang kasi dudu batul-batul apa yang bae deng apa yang seng bae. Jang baku akor deng anana pung sala, jang baku akor deng anana pung kajahatang, nanti katong samua binasa rame-rame. Mari katong biking apa yang batul. Hidop laeng sayang laeng. Hidop laeng kasi ampong laeng. Basudara yang Tuhan Yesus sayang, kaluarga tu paleng panting. Di sana Tuhan ada. Di sana Tuhan tinggal deng katong. Di sana Tuhan kasi berkat. Tapi yang Tuhan minta, hidop bae-bae. Hidop laeng sayang laeng. Hidop iko Tuhan pung parenta. Seng ada orang tatua yang mau pung ana-ana sama Hofni deng Pinehas. Samua mau pung ana macam deng Samuel yang hidop taku Tuhan, yang kasi hati antero-antero par Tuhan, yang seng biking susa orang laeng, tapi angka bapa mama pung muka. Dan seng ada anana yang mau pung orang tatua macam deng Imam Eli, yang kas tinggal anana bajalang dalang sala, tapi tagor deng rasa sayang, tagor deng kasih, supaya samua jadi lebe bae. Mari jadi orang tatua yang macam deng Elkana deng Hana. Mari jadi anana yang sama deng Samuel. Sayang Tuhan, deng hati antero-antero. Lalu mari lia, Ontua kasi berkat seng rekeng-rekeng, tapi pono-pono par orang-orang yang sayang Antua. Tuhan Yesus sayang katong samua. Amin. Basudara yang Tuhan sayang, mari katong badiri. La sama-sama deng samua orang parcaya di sagala tampa, katong mangaku katong pung parcaya, katong bilang bagini: Beta parcaya par Allah Bapa yang pung kuasa par samua-samua yang ada. Antua yang biking langit deng dunia ni. Beta parcaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng, yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalang Maria pung poro, tagal Allah pung Roh. La lahir ka dunia, biar kata Maria ni masi parawang. Antua dapa siksa waktu Pontius Pilatus pegang parenta. Antua dapa salib, mati la dapa kubur. Antua turung ka orang mati pung dunia, la hidop kombali pas akang pung lusa. Antua nai ka sorga, la dudu di Allah pung sabala kanang, la pegang parenta sama-sama deng Antua yang pung kuasa par samua yang ada. Antua nanti datang dari sana par jadi hakim par samua orang yang masi hidop deng yang su mati. Beta parcaya par Allah pung Roh. Beta parcaya kalo Allah su pili katong par jadi Yesus pung orang-orang yang taika jadi satu di antero dunia ni, deng sama-sama tarima apa yang bae dari Antua. Beta parcaya kalo Antua kasi ampong katong pung dosa-dosa, deng nanti kasi hidop katong pung badang kombali, la katong hidop tarus-tarus deng Antua. Amin. Basudara jemaat e, Tuhan su kasi berkat banya dalam katong pung hidup ni. Tagal itu, Mari katong minta dangke dari Antua, deng cara kasi apa yang katong su tarima dari Antua tu. Tuhan kasi berkat par katong. Waktu jemaat kasi dong pung tanda minta dangke, jemaat manyanyi nyanyian Jemaat GPM nomor 212 dan 269, ayat 1 dan seterusnya. Syukur datang par Yesus, syukur yang putus. Jemaat, mari katong sombayang sama-sama par apa yang jemaat su kasi. Sio Allah Bapa e, samua yang katong tarima ni akang asal dari Bapa. Samua yang katong harap tu akang bisa jadi tagal Kristus pung sayang. Samua yang katong dapa tu tagal Tuhan pung Roh pimpin katong. Tagal itu, tolong kasi kuat katong par sayang samua orang, deng tolong katong par kalesang samua yang Bapa biking. Amin. Basudara yang Tuhan sayang, katong mo dengar Donci Puji Tuhan dari Bu Michael Wesi. Selamat malam Bapak Ibu Saudara Jemaat, Shalom. Semoga pujian ini dapat menjadi berkat buat katong samua. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru, dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu, Mari basudara yang Tuhan Yesus sayang, katong samua tado, la katong sombayang par gareja deng dunia. Katong sombayang. Dangke paleng banya Tuhan Yesus. Dangke par samua yang Tuhan kasi dalam katong pung hidop. Dangke paleng banya Tuhan Yesus, katong ada sampe oras ini samua tagal Tuhan pung bae. Katong bisa lia, katong bisa rasa samua yang manis, samua yang bae, katong tau itu karna Tuhan sayang katong. Tagal itu Bapa, katong datang oras ini, la katong mo bilang dangke paleng banya, Tuhan Yesus bae par katong. Bapa, katong seng pung apa-apa par kasi, par balas samua yang Tuhan kasi dalam katong pung hidop. Katong cuma bisa bilang dangke paleng banya Tuhan, Tuhan Yesus paleng bae. La kalo dalam katong pung hidop ini Tuhan, ada banya hal yang mangkali katong biking seng sama deng yang Tuhan mau. Kalo dalam katong pung hidop ini Tuhan, ada hal-hal yang katong biking, biking orang laeng pung hati saki, biking Tuhan manangis, katong minta ampung banya-banya Tuhan Yesus. Sio Tuhan, jang biar apa yang salah yang katong biking tu akang jadi kutuk dalam katong pung hidop. Tapi Tuhan, ampong katong jua. Lalu kasi barsi katong dari katong pung dosa-dosa. Pimpin katong deng Tuhan pung Roh, supaya katong pung hidop ini biking Tuhan pung hati sanang. Tuhan Yesus, dangke paleng banya for Tuhan pung kata-kata oras ini par katong dalam kabaktiang ni. Katong inga, katong dapa ajar hari ini, kalo Tuhan taru katong dalam katong pung kaluarga supaya katong jadi orang yang lebe bae. Katong jua tau Tuhan, katong bisa ada sampe oras ini, katong bisa badiri deng samua yang katong pung hari ini, seng lapas dari katong pung kaluarga pung sombayang yang iko katong pung balakang. Tagal itu oras ini, dalam Tuhan pung ruma, katong sombayang par katong pung kaluarga. Tuhan, katong sombayang for papa deng mama. Katong sombayang par katong pung orang tatua, sio Tuhan. Kasi dong umur panjang, supaya dong kuat, dong sehat. Dong tetap ada jadi sombar par katong ana-ana cucu yang ada ini, Tuhan. Tuhan, kasi berkat par dong waktu dong karja. Siang malang karingat jato. Katong seng bisa balas apa-apa par dong. Katong cuma bisa sombayang, sio Tuhan, jaga dong, pimping dong, kasi berkat par dong. Tuhan, katong jua tau, katong pung mama deng papa tu seng sempurna. Tapi Tuhan pimpin dong, Tuhan sayang dong, supaya dong jadi orang tatua yang hidop iko Tuhan pung mau. Tuhan Yesus, katong sombayang par katong pung laki deng bini yang Tuhan taru di pinggir katong, par tolong katong, for topang katong, for sama-sama hidop deng katong, for sama-sama melayani Tuhan. Biar Tuhan jua kasi berkat par katong pung rumah tangga. Biking katong jadi laki bini yang hidop taku Tuhan, yang baku sayang, yang baku tolong dalam katong pung hidop. Sio Tuhan, kalo dalam katong pung rumah tangga, mangkali ada masalah-masalah, mangkali ada kata-kata yang katong kas kaluar satu deng yang laeng, biking satu deng yang laeng pung hati luka, Tuhan ampong katong jua. Lalu Tuhan kasi berkat par katong pung rumah tangga. Tuhan kasi berkat for katong dalam samua yang katong karja, dari katong pung tulang-tulang yang saki karna karja, biar ada berkat yang katong dapa for katong pung rumah tangga. Tuhan, katong sombayang for katong pung ade deng kaka yang Tuhan kasi par katong. Kadang-kadang katong seng sayang dong deng hati antero-antero. Kadang-kadang katong baku malawang. Kadang-kadang Tuhan, katong laeng seng suka laeng, tapi di Tuhan pung rumah katong sombayang. Taru katong pung kaka, taru katong pung ade di Tuhan pung tangang. Biar Tuhan jaga dong, Tuhan sayang dong jua dalam dong pung hari-hari hidop. Apa sa yang dong biking, sio Tuhan jang kas tinggal dong sandiri. Bajalang sama-sama deng dong. Biar dong jua hidop dalam sukacita, dalam berkat yang Tuhan kasi. Tuhan Yesus, katong sombayang for katong pung ana-ana yang masih kacil, yang masih skola, sampe yang cari-cari karja, Tuhan. Biar Tuhan jua kasi berkat par dong samua. Biking dong jadi ana-ana yang pung pikirang tajang, yang taku Tuhan, yang dari dong orang tau Tuhan Yesus tu yang mana, tagal dong pung hidop manis-manis iko Tuhan pung atorang. Tuhan, kasi dong jadi ana yang kuat, yang sehat. Biar dalam dong pung jalang-jalang hidop, dong berhasil dalam samua yang dong biking. Tuhan, waktu dong cari karja, waktu dong sombayang minta dari Tuhan, sio Tuhan tolong dong. Par sapa lai Tuhan katong minta? Katong cuma minta Tuhan tolong dong, Tuhan buka jalang par dong, supaya dong jua bisa dapa karja sama deng yang Tuhan mau dalam dong pung hidop, lalu dong bisa biking dong pung karja tu deng bae-bae. Ua wate, opa oma, basudara gandong yang katong punya, katong sombayang par dong lai, biar Tuhan jaga dong. Tuhan, katong datang oras ini, katong jua taru katong pung hidop antero-antero par Tuhan. Apa yang katong karja, apa yang katong biking, samua katong minta Tuhan ada sama-sama deng katong. Katong mau sama deng Samuel, Tuhan, yang taru hati deng hidop antero-antero par Tuhan. Katong mau jadi sama deng Samuel yang karja biking apa sa yang penting Tuhan sanang. Katong mau kasi katong hidop antero-antero cuma par Tuhan. Lalu Tuhan, katong minta, dalam samua hal yang katong karja, biking katong sama deng Samuel, yang dapa berkat, yang dapa sayang dari Tuhan, deng dapa sayang dari orang banya. Dalam samua yang katong karja, ajar katong Tuhan for karja deng seng rekeng untung rugi, tapi biking yang paleng bae macang par Tuhan, bukang par manusia. Sio Tuhan, katong jua minta Tuhan kasi berkat par katong dalam samua yang katong karja, yang katong usaha. Biar samua tu Tuhan, jua biking Tuhan pung nama dapa puji-puji. Dangke paleng banya Tuhan, kalo ada dalam katong pung hati mangkali ada doa-doa, ada pergumulan-pergumulan khusus yang mangkali beta seng bisa bilang deng beta pung bibir mulu yang kotor dan berdosa ni, sio Tuhan, dengar dong pung doa, lalu jawab jua Tuhan, iko Tuhan pung kahendak. Kalo ada kaluarga-kaluarga yang mangkali tatumbu deng masalah satu deng yang laeng, Tuhan Yesus, mari maso dalam dong pung kaluarga. Mari sama-sama deng dong. Lalu biar Tuhan pung kasi itu lebe basar dari dong pung masalah. Tuhan pung berkat, Tuhan pung jawaban lebe basar dari apa yang dong ada hadapi. Dangke paleng banya Tuhan, katong taru katong pung gareja ni di Tuhan pung tangang, katong taru Klasis Kota Ambon di Tuhan pung tangang, biar samua orang yang karja par Tuhan dapa berkat, biar samua orang yang taru hidop antero-antero for karja par Tuhan, Tuhan ada sama-sama deng dong samua. Pandita-pandita, majelis-majelis jamaat, samua bapa tua gama, samua orang yang karja par Tuhan, Tuhan sama-sama deng dong, jaga deng kasi berkat par dong. Bagitu jua katong sombayang par katong pung pemerintah, Tuhan, dari pusat sampe di kampong-kampong. Biar Tuhan jua kasi berkat par dong samua, labe-labe Kota Ambon. Deng samua orang yang Tuhan pili par karja di tenga-tenga pemerintah kota ni. Tuhan kanal dong, Tuhan pimpin dong jua. Biar dong bisa badiri jadi Tuhan pung wakil yang pake dong pung jabatang, yang pake dong pung karja par jadi berkat par kota ni. Dangke paleng banya Tuhan Yesus. Samua orang yang su kasi hidop for layani Tuhan oras ini dalam kabaktian, Tuhan kasi berkat, jaga, deng sama-sama deng dong tarus. Ini katong pung sombayang, Bapa. Ampong katong pung dosa deng salah. Cuma deng Tuhan Yesus pung nama, katong su sombayang for Bapa di sorga. Amin. Basudara jemaat e, mari pulang deng hati sanang, la biking basudara dong pung karja bae-bae. Tagal lewat samua tu, katong puji Tuhan. Mari tarima Tuhan pung janji berkat. Tuhan Yesus kasi unju Antua pung hati bae deng kasi dame par basudara jamaat samua. Basudara yang Tuhan Yesus sayang, katong pung kabaktian oras ini su bisa abis deng bae-bae. Salamat malam, salamat hari Minggu, Tuhan Yesus sayang katong samua. Syalom.